Shalom. Oras madihita sude, oras manang di ruas ni Puriata na tongon waing mengihuton ibadah minggu ta di Tikyon melalui virtual Zoom live streaming. Taingot matong mengulahon protokol kesehatan dengan memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Ta mulai maibadah ta martang yang nahohom mahita diinganat tabi martang yang nahohom mahita. Amin. Mari dehita saya buka di nomor 30 lalu ayat 1 dohut 2 ayat 2 jong kita. Hite guan ni debata ama dohot guan ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guar rito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ida ma hatop doa uro tiop mana dihonwai asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangiang mahita alea manami na di Banua Gijang namadok moleate dohami tuho Allah di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalahusal pusugut sang langit dohot tano alai nahot do anggo hatam rodi saleleng nilelengna akup ni ikop patardo sugut saluhut jolma di joloni baha bangsa paruhumami saya si maroham dihami pahot marohanami marhapor seao dihatam marhite-hite tod di purbadia padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami paimai mahon ho jala asa dapat hami hanguluan nasora suda amen udul mahamu maret deh hita siap buku di nomor 45 ayat 4 Tangihon hamu mapatik ni debata patik parjolo sahatu patik pasapuluhon patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marak kupau bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aik na di torun itano yang gotunggabi si sobaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai hono humna dosugut akkana marsineang di goarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dina ono marima ulah hamu nasa siulamu alayang wari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak na mangibati hutam ai dina ono mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut nang isina dungi maradian doi bana di ari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapom mudonatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba de batam di ho patik paonopon unak komamunu patik papituhon unak ko olo mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unak ko olo makatidakkon hata naso tutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo au do Jahoba de batam ninna de batata
pargogo naso hatudusan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niakka nasuguro hadiau, alai asi dorohaku diakka namar ribu-ribu, akka namar holong niro hadiau, naso mangalaosi patikki. Songonima sahatna atong rap mangidugugo mahita lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amen. Maret dehita sia buku na nomor 30 sia Uhud jongjong. Tatopoti madosata ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido saya si maroham mida sadok dosa nami sesama dosa nami saluhutna saya sungguh lima rohanami asamu baroha dohot pangalahonami Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan di dosata. Sono doholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasarsadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasangapon madi debata na di gijang. Amen. Hudul mahamu. Mare dehitasian buku de nomor 450 ayat 3.
Tajahamat turpuk epistel di minggu tasadarion iman datar surat di buku ni si Markus bidu sada ayat sada sahat rodi ayat walu tajahama secara responsori onma mulani barita na ulini Yesus Kristus. Hombar tuna tarsurat di panuriran Jesaya husuru masuruaki patujolo nibohim sipature sidalanani. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan pature hamu madalan di Tuhani pahornop hamu sidalanan nai. Di halongonan lo si Johannes madidihon jala majamitahon padidihon kamu bohong lau pasesahon dosa. Jadi ruar masude pangisi ni tano Juda rodi sude halak Jerusalem manopot ibana jala di padidiho donasida di batang aik Jordan dung di topo tibe dosana. Yanggo si Johannes si imbulu ni unto do ulosna jala huling-huling do hohosna akasi hapor dohot situak ni loba do si panganonna. Odo jamitana naroma siap pudiku nagumogo sianau nahurang tamado au patuduk au makar hari tali ni si patuna. Aek do hudidihon tuhamu alai tondi parbadia do didihon non muna tuhamu. Songonima sahatna martua do akkana tumangihon hatane debata jala nau peopsa. Amen. Mare deh hita sia buku de nomor 43 ayat 2 los jongjong mahita. Tahatidakkon ma hata haporsiautai songon nahina tidakkon nidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo pelangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian santod di porbadia andorak sohaubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni si Latus
nama te tarpajal di bana di hau pinor silang, na tuat tu banua toru dong ditanom, na mulak mengolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosane, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porseari tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amen. Hudul maham. Tabegema titing masa di minggu ta sadario. Horas madihita salutna. Horas. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon. Parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion, ima minggu advent paduahon, dohot topik, nunga jonok haluaoni. Paduahon, pakobasion padita resort. Sadarion minggu 6 Desember 2020, Padita Resort HKBP Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjar Nahor STH MM Marhobas di HKBP MT Haryono. Patuluhon Sinode Godang HKBP. Di hari Rabu sehatu minggu sia 10 Desember 2020 maringanan di Seminarium Sipoholon Tarutung naing patu paut ni huriata do Sinode Godang HKBP. Dohot tema aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku. Tuhalupahon na dipudiku tuheaki akan na dijolo. Filipi 3 ayat 10 14. Sinode Godang HKBP ni dohotan ni utusan Sinode Godang Sian Garijata Situa Res Roberto Sinurat. Tatangyakon ma asa dinggan mardalan Sinode Godangi di bagasan Lasni Roha. Paupaton pemberkatan nikah. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Jordan Barcelo Iswadi Ruasni Huria GKI Serpong. Dohot Nova Helena Boru Sihite Boruni Amata J Sihite Nahinan Tubuni Inata Herli Boru Silaban. Ruas Huria HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan. Pamasu-masuon di hari Sabtu 12 Desember 2020 di Gereja GKI Serpong. Tuhatama mamasu-masu ulaoni. Palimahon rapat Dewan Koinonia. Sadarion Minggu 12 Desember 2020 pukul 12 WIB di Gedung Serbaguna di Patupado rapat seksi Dewan Diakoni. Tusude Dewan dan seksi Diakoni Asaro Laho Madohoti. Paonopon Natal Deborah. Di hari Sabtu 12 Desember 2020 pukul 10 WIB manang pitul opat bodari di Gedung Serbaguna naing patu pauta Natal Ina Deborah. Papituhon jadwal Natal Dohoto Baru HKBP Mampang Perapatan. Tema Natal 2020 Jala Bahenon na do Goarna Immanuel Sian Matius sada ayat 20 tolu. Parjolo Natal NHKBP hari Sabtu 10 sia Desember 2020 pukul 10 WIB 1 10 WIB.
2. Natal Remaja Minggu 20 Desember 2020 pukul 10.06 WIB. Malam Natal hari Kamis 24 Desember 2020 pukul 10.05 WIB. Sektor 2 dohot sektor 4 pukul 10.07 Rodi 10.30 WIB. Sektor Sada dohot sektor tolu pukul 10 sia 1.20 WIB. Sektor 5 Paupaton Natal Parjulu dohot perjamuan kudus Jumat 25 Desember 2020 pukul 6.30 pukul 8.30 WIB. Sektor Sada dohot sektor 4 pukul sia 1 pukul 10 sada WIB. Sektor 5 dohot sektor tolu 10 sada 30 10 tolu WIB. Sektor 2 Natal Paduahon atau Natal Gabungan Ama Ina Sabtu 26 Desember 2020 pukul 10.06 WIB 1.10 WIB. Akhir tahun Kamis 21 Desember 2020 pukul 10.05 1.10 WIB. Sektor 5 pukul 10.07 1.10 WIB. Sektor 2 dohot sektor Sada pukul 10 sia 1.20 sada WIB. Sektor tolu dohot sektor 4. Ibadah tahun baru Jumat 1 Januari 2020 pukul 10 1 pukul 10 sada 30 WIB. Nah papituhon hasil Pesta Gotilon 2020. Nunga denggan mardalan Pesta Gotilon 2020 na tapatupa di hari Minggu 15 November 2020 nasalpui. Jala hasil ni pestai nunga dilaporhon panitia betu sermon parhalado na di hari Jumat 4 Desember 2020. Jala parhalado pe nunga macalo laporan ni panitia pestai. Alani marhite tiktingon pinasahat ma sada. Mau lihat ma tuhamu amanami inanami panitia Gotilon 2020. Ruas ni Huria KBP Mampang Perapatan, donatur, simpatisan, naung parsidohot mangurupi di hatu tulus ni pestai. Anggiat ma saluhut nai gabe tahu hasangapon di guar ni Tuhani jala hagagadda ni lasni rohata saluhutna. 2. Rekapitulasi parhepengon sian hasil Pesta Gotilon 2020 songonomma. A. Pemasukan 252.610.200. Pengeluaran 26.957.000. Saldo 225.650.200 rupiah. Hasil saldo songonata tersurat di poin 2 na digijangi di pasahat tu kas Huria Manang Bendahara Huria. Jala rincian terlampir di warta jemaat. Pawaluhon pendaftaran calon situa. Obar tu hasil sermon parhalado AKBP Mampang Perapatan na dipatupa di hari Jumat 6 November 2020. Pukautama pendaftaran tu calon situa HKBP Mampang Perapatan dohot syarat bui na tabereng di warta na adong di hitabe. Pasiahon pendaftaran guru-guru sekolah minggu. Mulai sadarion Minggu 20 sia November 2020 dibuka do pendaftaran guru-guru sekolah minggu dohot syarat
boima tabereng di warta na adong di hita. Pasapuluhon laporan pelayanan 2020 dohot program 2021 setiap dewan dan seksi. Pinabotohon tusude dewan dohot seksi parar tahun dohot badan audit HKBP Mampang Prapatan asa tapasahat laporan pelayanan manang Pakobasion 2020 dohot program 2020 sada ganup seksi. Paling lambat Minggu 10 Desember 2020 asa dievaluasi jala dipamasuk tu barita jujur tahun. Pasapuluh sadahon persembahan tahunan. Pinabotohon tus ruas nihuriata HKBP Mampang Prapatan naso pasahaton pelean tahun 2020 boima tapasahat marhite situa sektor nabe. Pasapuluh duahon ulang tahun kelahiran. Parhalade duhot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuria. Nama ulang tahun di Bagasan Samingguon di dok hatani dewata. Marlas ni roha mahamu toktong di Bagasan Tuhani. Hu ulaki na mandok marlas ni roha mahamu. Filipi 4 ayat 4. Pasapuluh tuluhon parhepengon terlampir. Akapelian hamol leateo dohot na asing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe. Songoni matikting di huriata di Bagasan na Samingguon. Tuhat tama mamasu-masu. Uhud papungu pelian sada A sada B marede hita sia buku di nomor 40 ayat sada dohot dodi udutna. Rajamu
Dameni debatan na sumurung sian salut roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Salam sehat madihita. Pinuji matuhatta. Tadok ma mauliate tu debata ala toktong diramoti jala didongani hita. Boy dope hita marminggu. Di bagas joro ni debata. Dinanaong tamasuhi. Minggu Advent na pedua honon. Hatani debata nagabe turpuk jamita di minggu ta sadarion. Imana tersurat di Pesalmen bidu 25 mamukasian ayat sia sahat rodi ayat 10 opat. Pesalmen bidu 25 mamukasian ayat sia sahat rodi ayat 10 opat. Ujaha madihita laus tapayutihut ma di bagasan rohat tabi. Sai tangi honok kudo manang aha nanido ni debata Jahuba. Ai di parbega doha sonangan tu bangsona. Doho tu akka na niasianna. Asa unang mulak nasida tuha otoon. Tongodo donok doha tuan nai di akan nama kebiari ibana. Asamian museha muliaon di tano namion. Asa pajupang sogot asiniroha dota sitongan. Jala masyuman hatigoran dohot hadameon. Asa martubur sian tanoi hasitongan. Jala hatigoran manatap sian benua gijang. Sai leon ni Jahoba dohut denggani. Jadi leoni tano amima parbuena. Mardalan mahatigoran di jolona. Jala patongonon nama lakanasida tu dalan. Ido anggo sahatna. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus molo tapayuti turpukta sian ayat parjolo. Sahat rodi ayat 10 opat turpuk tadi bagasa tikion boasa pitor didok par pesalmen saya tangionok kudo manangahan anidok ni debata Jahuba. Apa yang menjadi penyebab sehingga pemazmur mengucapkan saya akan mendengarkan firman Tuhan? Pasti dodong dasarna. Dina parjolo dina tapayutihut masa do sitaonon di tonga-tonga ni bangsa Israel. Sitaonon na songod dia do ima haoton na binain na sida. Do haoton na binain na sida ih. Dinalaw mangyuton lomo ni rohana dina mangyuton saluhut sakap na dinalaho mangalo hatan ni debata dang mangulahon no bartulomo ni rohani debata. Tentu pasti songon bangso na pinilik ni debata nasida sogo jalamuru do debata tu nasida. Sarupa jalados doi dohot akan natoras molo didok tu geleng na unang ulahoni alai tong do diulahon dipaingok muse unang ulahoni alai tong do diulahon pasti do muruk do natoras itu ya nakon na. Dah mungkin persubun na song ni. Ngadidok unang ulahon bapak sobu may. Pasti do dipasingot natoras nai iya nakon nai asa unang be diulahon ibana nasalai. Lasongon ini do dibain beda bata tu bangsa Israel pada saat bangsa itu tidak melakukan tugas panggilannya sebagai bangsa pilihan Tuhan, mereka melanggar perintah Tuhan, mereka tidak menuruti Taurat Tuhan. Mereka hanya melakukan semaunya saja, hanya mengikuti keinginannya saja. Tuhan memerintahkan mereka untuk mengingatkan mereka dan menyadarkan mereka jatuh ke dalam pembuangan di Babel. Saliling 70 tahun mak
selama 70 tahun penderitaan yang dialami oleh Israel di tengah-tengah Babel, ima disialani pabbahenan nasida, naso uduk jalan naso satia, lau mangulahon dia do nahobar tulomo ni rohani debata. Urian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan pembuangan na 70 tahun ni songoni mahol soni bangsoi. Mereka tidak lagi memiliki pengharapan, mereka merasa tidak lagi ada pemulihan, mereka merasa tidak ada lagi kebaikan atau sentuhan tangan Tuhan dalam hidup mereka untuk membebaskan mereka dari perbudakan di Babel. Magupodo haporsion nasida. Seolah-olah mereka mengatakan bahwa dang betu hita, dang belomoro hani debata tu hita. Nunga di pasobu debata hita. Hita pe pasti hado merasakan si songoni, situasi na si songoni. Dinaro pangujunan ni, dinaro pergumulan ni. Songoni maporsuk si taonon naik ko si taon nota. Pasti dohea hita merasakan bahasa songonon Tuhan. Kita bertanya, do dosaku, do nahubahen, ado ubahen buasa boy gabe songonon menderitana, buasa ikom masa si songonon di tonga-tonga di ngoluku ulauku perkarijoku nang di tonga-tonga ni keluargaku, hape ujau doho ganup tiki, masa di tonga ni Israel, bangsoi tina dihabuangan Babel nasida, penderitaan yang sangat amat menyakitkan sehingga mereka merasakan pertolongan Tuhan itu tidak ada lagi. Habis songon didok ni Yesaya dada dalanmu dalaku dada sakapmu sakapku. Jangan pernah mencoba mengukur sejauh mana pemikiran Tuhan untuk hidup manusia. Tetapi yang pasti di dalam agenda hidup Tuhan dakia debata lau mangulahon ulaon na pagojapon sude akka na manghuton di bana. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Aihita dona menilai ahana masa di tonga-tonga di ngoluta ima. Ahana terjadi di tonga-tonga di ngoluta ima. Songona sogodo rohani debata tuau. Tetapi Tuhan mengatakan rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Tinggal bagaimana manusia memahami dan menjalani proses dalam kehidupan untuk mencapai tujuan lau mangatusi dia do nagabe lomoni rohani debata. Dihita na inaulongan itu hatta Yesus Kristus na sopanagaman ni bangsoi masa do di luar pemikiran nasida, bangso na mamusuhi nasida, ipakke debata lau paluahon Israel sian habuangan ni Babel. Naso panagaman ni bangsoi, bangso na lau mamusuhi nasida dipakke debatado lau memerintahkan mereka untuk kembali keluar dari Babel menuju Yerusalem. Satu hal mukjizat di luar pemikiran jala, satu perbuatan manang tindakan ajaib nabi nain ni debata lau paluahon bangsoi dang alanya alani inisiatif ni debata mangida bangsoi. Ido bahen didok unggodang do asini rohani debata tu ganup kita jolma. Begitu besarnya kasih Tuhan dalam hidup manusia sekalipun godangat do nama baen sogo ni rohani debata hita. Pangalaho pabahenan pakkatayon ngoluta ujud-jud do mabe sogo ni rohani debata. Nak pesongoni tung macebal gado holong ni rohani debata. Tuakka jolma manusia. Terbukti pembebasan bangsa Israel dari Babel dinyatakan Tuhan dalam kehidupan mereka sehingga mereka harus kembali ke tanah leluhur nenek moyang mereka Yerusalem. Sedalas niroha
Baga-baga na pinabuahon di tonga-tonga ni bangsa Israel na sopanagaman na sida ikon haluar na sida sian habuangan ni tung macelas dorohan na sida. Ketika kita mengingat khotbah minggu lalu, begitu sukacitanya Israel dengan berhasil mereka membawa tabut perjanjian Allah dari Filistin menuju Yerusalem, sehingga mereka mengatakan, terangkatlah kepalamu hai pintu-pintu gerbang, dan terangkatlah hai pintu-pintu berabad-abad. Siapakah dia? Raja kemuliaan, Tuhan pencipta semesta alam. Dialah Raja yang memberi keselamatan. Naikon si pujion ngoluta. Lantas bagaimana memuji dia? Mazmur mengatakan, milikilah hati yang bersih. Dangadong be late, dangadong be hotel, dangadong be makatai halak, dangadong be paroron jolma. Alai rohana yas lau manjakon haroroni debata. Dan di Advent yang kedua ini dengan topik mengajonok haluani, keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Bangsa Israel kembali ke Yerusalem setelah 70 tahun mereka meninggalkan Yerusalem dengan pengharapan yang penuh, dengan pemulihan yang indah. Alai taboto mak, sada inganan sada hutan naso diingani saleleng 70 tahun, pasti nggak taboto songo dia do kondisi ini. Tanaman-tanaman pasti sudah tumbuh seperti hutan. Rumah-rumah yang ditinggalkan sudah menjadi kandang hewan. Sinagoga itu tempat ibadah Nabi Najongjong ni si Salomo pun sudah rata. Marpak kirimu don nasida duk keluar sen habuangani, mereka harus memulihkan tempat itu kembali dengan rasa syukur dan sukacita mereka. Ido ubahen nasida memiliki komitmen. Ketika keselamatan telah diberikan bangsa kepada bangsa Israel, mereka memiliki komitmen untuk dari buah keselamatan itu. Ido ubahen didok. Sai tangi honok kudo manangahan nanidok ni debata Jehovah. Ai di parbaga do hasonangan tu bangsona. Doho tu akka na niasianna asa unang mulak nasida tuha otoon. Bangsa menyadari bahwa kasih Tuhan yang selalu menyelamatkan dan memulihkan kehidupan bangsa itu, sehingga mereka bersyukur dengan satu komitmen, saya harus mendengarkan firman Tuhan dan saya tidak mau lagi jatuh ke dalam hal yang sama, yaitu hal yang bodoh dengan mengikuti keinginan dan melanggar perintah Tuhan. Alani bohado hitang songon nanong ipaneluan ni debata memiliki sada komitmen ikon tangionot tado hata ni debata. Alai permasalahan na unglomo doro hatta ditangihon tung macemaul do hita manangihon. Kita selalu menuntut untuk kita didengarkan. Ketika kita mendengarkan songonima busi saonna ayah do ipadogi sangat sulit. Tetapi saat ini ketika keselamatan telah diterima oleh hidup manusia, bangsa itu berkomitmen dengarkan selalu firman Tuhan supaya engkau tidak jatuh seperti orang bodoh jatuh kepada lubang yang sama. Dang mungkin beta ngata boto salah ale diulau noton. Idona didok naikon si tangi honoton. Ale molo ulo do ibana manangihon nunga didok unang ulahon pasti tangihon di mana, pasti dang diulau di mana. Ketika sudah diberitahukan dan dia mendengar, pasti akan dia lakukan. Tetapi ketika dia memiliki hidup atau tipe yang seperti harus didengarkan, manangah apa didok halak, dang begion nai. Ikon di mana do di begi? Manangah na di begi mana, dang ului mana, dang terjaloi mana. Tetapi saat ini Tuhan mengatakan,
Keselamatan telah diterima oleh bangsa Israel. Milikilah komitmen. Dengarkanlah firman Tuhan, karena Tuhan begitu mengasihi supaya tidak lagi jatuh ke dalam hal yang bodoh. Alani unang beolo hita didok mangulu di bagasan hautoon. Jalan apa dua on didok debata molo nunga tatangihon hata ni debata malo nunga tatangihon na nidok ni debata. Tuhan mengatakan tujuannya adalah asal unang beho madebo, supaya engkau tidak jatuh ke dalam lubang yang sama, supaya engkau tidak lagi terpuruk, supaya engkau memiliki pengharapan, supaya engkau tidak lagi menderita, supaya engkau berkenan, supaya engkau dipulihkan. Supaya keselamatan itu menjadi hak paten milik kita yang diberikan oleh Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, di tengah-tengah keterpurukan bangsa Israel memasuki Yerusalem yang porak-poranda, itu bukan menghambat mereka dan membuat mereka menjadi bersungut-sungut, tetapi mereka tetap memiliki pengharapan yang kuat bahwa Tuhan akan ada bersama-sama dengan mereka untuk memulihkan hidup mereka dan memulihkan Yerusalem menjadi yang terbaik di dalam kehidupan mereka. Nah, naing dohonot disi molo nunga medebu nunga mangulu di baga munga mangulu hita di bagasan keterpurukan, move on lah. Bergeraklah cepat. Melangkah dengan pasti. Jangan terlena dengan keterpurukan. Dengan satu keyakinan, Tuhan pasti akan menemani dan menyertai kita. Ido nagabe temani Natalta. Kita akan menamainya Immanuel, Tuhan menyertai kita. Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, molo sinukun isi dona naing majalo haluaon. Pasti semua kita ingin memperoleh keselamatan. Dangadong nanggosada isi naso olo majalo haluaon, martudu majo. Dangadong kan isi dona olo majalo haluaon, martudu majo. Naragu-ragu dang olo majalo irai. Pasti semua kita mau menerima keselamatan. Namun satu hal yang pasti, keselamatan bukanlah usaha manusia, tapi keselamatan itu adalah anugerah dari Tuhan. Gracia, hadiah terindah yang diberikan Tuhan dalam hidup manusia, yaitu keselamatan. Konsep keselamatan diawali dari pada saat manusia dung madabu jolmai tu bagasan dosa, tung macam menderita do jolmai. Begitu menderita, sehingga Tuhan memberi dirinya untuk turun ke tengah-tengah dunia, lau paluahon hita jolma manusia. Hita do namar dosa, alai ibana do menderita. Hita do mangulau dosa, alai gabe ibana do mati tersilang. Ima alani holong ni rohana tu ganup jolma manusia. Alani holong ni rohana do tu hita. Dangadong pabayana na songo na binay ni di bata. Dangadong na olo mati, alani dosa ni sasahalak. Selain daripada Yesus Kristus. Sehingga dia memberi anaknya yang tunggal mati di kayu salib hanya untuk menebus dosa manusia. Dan dia diam tinggal di dalam kita, yaitu firman yang hidup bersama-sama dengan kita. Sehingga dikatakan di Markus 16 ayat 16, siapa yang percaya akan dibaptis dan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Alani masuk mahita tu rombongan na mengakui dosa ta tua dopan ni debata asa malua hita di tonga-tonga ni ngolutta gabe parsidohot hita tu harajaon ni debata. Nunga jonok haluaw ni
keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Ahado na yang padoan ni debata taringot tu keselamatan yang sudah dekat. Molotai payutiut nakin epistel ta di Markus bidusada ayat sada 1 alu ayat di ayat 15 dikatakan kerajaan Allah sudah dekat, bertobatlah. Pertobatan yang dikatakan di situ adalah bagaimana kita memiliki hubungan yang semakin dekat dengan Tuhan. Hubungan yang semakin intim dengan Tuhan. Hubungan yang semakin mengatakan bahwa kita hidup dan bergantung di dalam Tuhan. Jala molo tapayutiut di ayat 10 di bidu 25 tongodo donok do hetuana di akka na makabiari ibana asamian muse hamuliaon di tano namion. Orang yang menerima keselamatan adalah orang yang takut akan Tuhan. Yang takut akan Tuhan. Molo jami tak kunak nabudari nadiari di Natal sekolah minggu. Udok do tunaisida secara virtual dilaksanakan. Alai iman yang dohonon dang sumurut ringgas ni rohani akka iya nakota lau mangihuton Natali nang pe secara virtual. Bamoleate ma di natoras, moleate ma di anak sekolah minggu, moleate ma di guru sekolah minggu, moleate ma di multimedia. Tung songon ima antusiasna. Niripu do songon mologanup minggu mangihuton kebaktian. Ipa bawa guru sekolah minggu do holan marite 20 halak do inang. 15 halak do. Babuan man noni Natal munai. Ternyata di luar dugaan ibe ngaikon mendaftar do. Molo sotinada dang dipamasuk kalaki. Molo tinada do dipamasuk. Marsa sia namang huton virtuale. Bamolete madang kelabakan nasida. Sudenai begitu antusiasnya. Ternyata Covid tidak menghambat untuk memuji memuliakan nama Tuhan nampai dipatupa secara virtual. Ima pakirimone, ima advene. Bahwa kita menamainya Immanuel, Yesus menyertai kita. Dangadong biar. Sekalipun sebenarnya rasa takut ada di dalam hidup manusia. Dan itu bukan hanya dimiliki anak-anak saja. Tetapi sampai orang dewasa pun memiliki rasa takut. Semua memiliki rasa takut. Tetapi inilah yang dikatakan keterbatasan manusia. Nana yang pabuan terbatas do kemampuan ta. Alani bohado hita lau pasahaton hadiriota, pasahaton ngoluta, holat tu debata. Debatado na pasikopon saluhuna. Dang bega bema biar hita, alania debatado na madongani hita. Immanuel. Jadi saluhut na nang PA na masa di tonga-tonga ni ngoluta tetudo adong habiaran. Kita akan merasa takut. Tetapi Tuhan berjanji, dia bukan omong kosong, dia bukan memberi janji muluk-muluk, tetapi dia mengatakan Immanuel, Allah menyertai kita dimanapun kita, apapun kondisi kita, situasi kita, Tuhan selalu ada dan menyertai kita. Amin. Amin. Karena betapa besarnya kasih Tuhan dalam hidup manusia. Bapak ibu saudara-saudariku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, itulah keselamatan yang telah diberikan Tuhan dalam hidup kita. Minggu Nasalpu keselamatan yang akan kita terima ketika hati kita bersih. Dan saat ini keselamatan itu akan kita terima di saat kita takut akan Tuhan. Setia kepada Dia, di mana Dia telah memulihkan, memperbaiki hubungan kita, memulihkan kehidupan kita, memulihkan bangsa dan negara ini, memulihkan ibadah kita, memulihkan ekonomi kita, memulihkan apa yang menjadi pergumulan kita
kita serahkan segalanya ke dalam tangan Tuhan. Jala marhite turpukta, ketika pemulihan itu diberikan oleh Tuhan, keselamatan itu telah diberikan oleh Tuhan, di Papua Debatado, ahado, nah terjadi. Ketika komitmen untuk setia mendengarkan firman Tuhan, keselamatan diberikan dalam kehidupan manusia, Tuhan berjanji dengan demikian. Rab mahita maja di ayat 10 saja. Tabukka mabibelta di 25 ayat 10 saja. Rab mahita maja. Asa pajupang sogot ayat 12. Asa lanjut ayat 13. Mardalan mahatigoran di Jolona, jala patongonon nama lakkana sida tudalan. Ternyata buah keselamatan akan melahirkan saling mengasihi di antara orang percaya, terwujud kesetiaan dan keadilan serta damai sejahtera marsiumaan. Damai sejahtera. Mampukah kita menciptakan itu? Iya. Dan bukan hanya itu saja. Tuhan juga akan memberi kebaikan dalam hidup kita. Berkat-berkat akan tercurah. Tabodo kan maknani adveni? Pakirimon na mga leon haluaon tu ganup jolma manusia. Alani dihitan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Ada ngopat hal nana yang pinasahat ni debata marhite turpukta di bagasan tikyon. Marsika soring do na masa di tonga-tonga ni ngoluta tarlumobi di tonga ni pandemik COVID-19 siyaon. Usaha yang semakin hancur, ekonomi yang semakin terpuruk, situasi yang menyedihkan terjadi di tengah-tengah kehidupan keluarga orang-orang yang kita sayangi meninggalkan kita. Bahkan saat ini kita harus mengikuti protokol kesehatan untuk terwujud dan terlaksananya ibadah kita. Ido ubahen tung macelo jado padhalado mamikiri tung macesi holdo rohani ruas ni huria pasti lao manopot bagas joro ni debata. Ido bahen puasa dibahen di tanggal 24 25 saat tanggal 1 tanggal 30 seda new normal dohonon. Ibadah tidak seperti biasanya tetapi kita bagi tetapi dengan tujuan supaya protokol kesehatan dapat kita lakukan. Boy do sauti boy molo bekerja sama hita dohot dengkan molo taulahon hobartu nang ditetapon dengan menjaga dan melaksanakan protokol kesehatan. Dangalani sogoni roha dibain nang dikotak-kotakkan sektor ondok sektoron tidak. Tetapi tujuannya itu adalah supaya apa yang menjadi kerinduan kita dapat beribadah di Natal dan malam Natal. Nanggabi suku-sukun ay borngi domar Natal bahasa pegi patu paon ni ba distrik pe patu pon pegi do. Dang na arinai di bereng. Alai rohaido lao manjakon hatutubun itu hatta Yesus Kristus. Alani tayhutom may taulahom may ragam do na masa. Alai nidok debata unang behita mada butuh hautoon bisuk mahita tangi mahita di hata ni debata ulahon mah hata ni debata jalan nabaduahon didok debata dina taulaon hata ni debata say donganon ni debata do hita di saluhut sadok perdalanan ni ngolutta. Lagu sekolah minggu mengatakan di saat kau susah dan di saat kau senang
Tuhan ada, di kananmu ada, di kirimu ada, di atas ada, di bawah ada, di mana-mana Immanuel. Allah selalu menyertai kita. Dan yang ketiga yang ingin dikatakan Tuhan, ingatlah keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Nunga jonok haluauni tabaradima rohatta nabawatton dang marisuang dinanaong tajalu haluaun nasian debata. Saya lehononi debata do ragam ni pasu-pasu tuhita. Saya pasu-pasu ni debata masaluhut na nyula ni tangata. Saya pasu-pasu debata masaluhut keluarga ta. Saya pasu-pasu debata ma ulauta di tonga-tonga ni keluarga lapangan tarlu mobi di bagas joro ni debata di lehon ma hai pason tuhita. Selamat menjalankan Advent di bagasan pakirimon nasian debata. Amin. Mauliate rohanami diho ali Jehovah. Hatam na bedena marsaringar di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasan tikyon di minggu Advent na paduonon. Marpakirimu na mangulu do hami ali Tuhan, di paingoto do hami asa tangi hami manangihon hatam na bediai. Los ima naikos yu ulahon nami, ala holong roham di hami, unang be hami madabu tu haotoon. Alailah marbisuk mahami mandalaton ngulu nami siapari, di tonga-tonga ni perdalanan ngulu nami napina sahatmu, salilik kami mangulu di hasyanganon. Alani Tuhan pos dorohan nami say donganammu, say jagamu dohami. Dinamarsak kami, dinalas rohan nami, say pargogommu dohami lau mandalaton ngulu nami. Tarlumobi di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Tung macebalgado pakirimon nami le Tuhan, alay pos dorohan nami say lehonommu dohobar tulomo ni roham. Hahi pason dolas ni roha diganup ruas ni huriam. Naman dohoti permingguan di bagas jorom na badiaon, dohot di bagas na sida ganup marsada-sada marhiti virtualon. Aliaman nami na marhabang sa di Banua Gijang, pos dorohan nami. Todim to di perbadia mana toktong mian di bagas rohan nami. Dinalau kami mangulahon ulahon hobar tulomo ni roham. Asa jalon nami ragam ni pasu-pasu, napinasahatmu. Dinanaku jalo hami haluaoni. Aliaman nami na marhabang so di Banua Gijang, ima pakirimu na mangulu di Advent na paduahon di tonga-tonga ni ngulu nami. Doktong martangyak kami Tuhan, tu bagasan tanganmu mahu pasat kami saluhut nagabe program ni huriam di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 tung macibalgado si hol nami lau mangulahon permingguan nami di bagas jorom na badiaon. Alaya jari mahami asa totop uduk jelas satia hami di protokol kesehatan na ikos sidalaton nami di tonga-tonga ni ulahon nami tarlumobi marado poko laut madapoton bagas jorom na badiaon. Leon hai pason nanglas ni roha di hami di nama nomu-nomu hami marulupulup matod di nami nang pe di tengah-tengah di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Aliaman nami na marhabang sa di Banua Gijang toktong dumartangyak kami Tuhan. Dinasakap ni huriam HKBP. Dinalau patupaon sinudi gudang. Tuhan pasu-pasu masaluhut aka sinodistan. Sude aka namandohoti. Asa manada nasida nang pinilit mudo nasida gabe utusan diganup hurian nang resort. Asa bonon nasida ma barita nauli jala ulahon nasida ma obar tu protokol kesehatan lao mangalului mamilit isi nagabe uluan di HKBP. O mali Tuhan namian di tonga-tonga ni sinodi asa gabe habor ni pasu-pasu jalalas ni roha ulawani nang peburhat na posom set tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu mali Tuhan mulak musi di bagasan kelas ni roha. Aliaman nami na marhabang sa di Banua Gijang toktong do martangyak kami Tuhan disaluhut akka program ni huriam na naong di patupa jalan nanaing si patupaon ho manamian di tonga-tonga ni programi jala ho mali Tuhan na toktong na madongani toktong martangyak kami di ruas ni huriam na berulang tahun di bagasan saminggon
Gajang ni umur na pinasahatmu di tonga-tonga ni ngolune sida. Ajari mana sida toktong pasaton ngolune sida holan tu tanganmu samping. Nang ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton jasmani nang toddi. Tuho mahu pasatan ni Tuhan. Pasu-pasu ma ama di tonga-tonga ni keluarga ganup marsada-sada ruas ni huriam. Di tonga-tonga di parkarejuan na sida, baik di perkantoran nang di lapangan, baik di pegawai nang pe usaha. Kau male Tuhan nama masu-masu ang sagabi habaron di pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga tarlu mobi di adopanmu. Nang ina di tonga-tonga ni keluarga suaksongoni nang anak. Gawi solo yajar mai dinatoras tarlu mobi di hatam nabadiai. Mau lihat Tuhan di las ni rohan ni ruas ni huriam. Napas sahaton las ni rohan nasida marhiti pelian nasida. Mau lihat on nasida. Oh male Tuhan nama balo sika ni marlupit. Bartulo mo ni roham pasu-pasu neng pasatomo tu ruas ni huriam HKBP Mampang Prapaton. Nang parhalado ni huriam na niuluan ni paditaresot. Lewan hai pason dot las ni roha. Asa di bagasan sada ni roha, las ni roha dan di bagasan hai pason. Mandalaton ulon nami tarlu mobil lau manomo-nomo. Hatu tubum di portibion. Sesa nasa dosa nami. Mari hiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 40 sada. Hut tapasahat peliata di bagasan las ni roha. Dehon ma ayat tolu ring mai ta jongjong. Tatangnyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroani saluhut si leon-leon na denggan
dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabiwap na usus di jolom. Pasu-pasu mai jalar ramoti. Asa huparhasea kami peleanon. Patibulhon harajonmu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asa lam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidungan na merdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim. Oh
Jesus, dupa